Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat sore rekan. Sore hari ini tentunya tidak lupa doa terbaik buat seluruh para subscriber channel YouTube TV Semeru. Semoga Anda senantiasa sehat dan tetap selamat, panjang umur, murah rezekinya tentunya ya. Juga demikian buat para pekerja. Sehat, selamat selalu dalam renovasi uh, stadion Kanjuruan ini. Dan sukses selalu buat PT Waskita Karya dan Api Praya. Oke, rekan, di sini ada beberapa yang perlu kami sampaikan informasikan buat rekan semuanya, tentunya tentang bagaimana perkembangan daripada renovasi stadion Kanjuruan ini. Ada beberapa pertanyaan yang salah satunya kami jawab, bagaimana? nasib daripada patung Singo Edan yang ada di pelataran Stadion Kanjuruan ini Oke ada beberapa pertanyaan yang katanya minta untuk dirubah atau diganti ya Jadi kalau untuk diganti rasanya ya memang bukan kapasitas dari kita semua tentunya. Cuman ada beberapa yang menyampaikan untuk diganti ya. Ya, mudah-mudahan aja bisa terlaksana juga apa yang dimau oleh para keluarga besar Aremania dan Aremanita ini ya. Itu harapan dan doa kita semuanya. Nah, termasuk saya. Cuman di sisi lain kita tidak punya hak dan wewenang kapasitas kita hanya berharap ya stadion kanjuruan ini bisa rampung dalam waktu dekat ini untuk sementara dari project manager was kita karya ini Bapak Vino Teguru Pramudia menyampaikan bahwa pelaksanaan ini masih mencapai 78% ya itu rekan tapi mudah-mudahan kita juga berharap dan berdoa ya apa yang disampaikan bapak proyek manager was kita ini katanya uh, bulan Desember ini bisa rampung gitu sesuai yang kita kutip di Radar Malang, nah, tepatnya dua hari yang lalu, ya, itu disampaikan lewat radar Malang. Itu yang disampaikan oleh Bapak Vino Teguh Pramudiah kepada media, termasuk apa yang disampaikan juga tentang pelaksanaan untuk papan skor. Uh, digital ini juga akan bisa rampung dalam bulan September ini juga Men penyampaian daripada uh, sebagai Project Manager was kita dan langsung akan diuji coba uh, itu penyampaiannya demikian rekan ya pada intinya kita semuanya keluarga besar Aremania dan Aremanita. Nah itu termasuk kami mengharap Stadion Kanjuruan akan sempurna dalam waktu dekat ini. Silakan untuk yang baru ketemu dengan channel kami berikan dukungan kami yang terbaik dengan cara like, komen, dan subscribe. Untuk yang belum subscribe Silahkan uh, silakan diklik ikhlas e hati tentunya di situ ada tanda belnya ya silakan diklik dan bisa mendapatkan info-info terbaru dari kami. Dan selanjutnya buat rekan semuanya keluarga besar Aremania dan Aremanita bersyukurlah kalau apa yang sudah dijanjikan tadi bulan desember ini kita akan bisa melihat perkembangan utuh daripada stadion Kanjuruhan yang sampai saat ini masih dalam tahap renovasi. Tuh ada beberapa pertanyaan juga ya dari rekan kami ulang, kami ulas lagi tentang bagaimana uh, kalau uh, patung singa itu sendiri uh, untuk dirubah atau diganti yang lebih bagus atau yang lebih sangar gitu ya. Ya sekali lagi kita kapasitasnya hanya mampu untuk uh, Mengharap sebenarnya ya Tapi ya uh, kebijakan ini semuanya tergantung dari stakeholder yang ada Enggak itu ya Atau mungkin dari atas sana dari pusat Jakarta Kalau memang ada keinginan dirubah pasti akan dirubah juga ya sebagai info aja juga total kapasitas ini juga yang pernah disampaikan oleh Pak Vino ada 21 ribu rekan ya Nah, uh, itu jadi sekali lagi kapasitas 21.000 ribu ini untuk bulan Desember mudah-mudahan uh, kita bisa lagi neribut bareng di Stadion Kanjuruan Kabupaten Paten Malang ini rekannya Nah ini satu kebanggaan Buat kita semuanya tentunya Dan buat saya Nah itu Inilah tampak gambaran sekilas tentang aktivitas Daripada kegiatan Renovasi Stadion Kanjuruan Kabupaten Malang. Ya kabar terbarunya revitalisasi Stadion Kanjuruhan Malang rekan ya. Oh, ini masih sedikit nanti. Semua itu tidak akan lebih sempurna rekan ya. Mohon dipahami ya. Tapi pihak Waskita dan Api Peraya ini sudah berusaha dan berupaya. Harilah kita hargai apapun yang sudah dilakukan secara maksimal oleh PT Waskita Karya dan Abipraya ini. Tuh so, untuk itu mari kita jaga komentar yang sifatnya menyejukkan hati yang membaca juga enak rekan ya gitu ya. Ya tampak di sini aktivitas dan pekerjaannya masih berlangsung. Ada yang minta lagi sepil rumputnya. Waduh ini. Ya sebagai pemberitahuan aja mungkin rekan yang jauh-jauh di sana ya tidak sempat uh, mendatangi secara langsung uh, di stadion Kanjuruan Kabupaten Malang ini. Hmm. Kami pengambilan gambar ini memang dilarang untuk menggunakan drone. Sekali lagi pengambilan gambar ini dilarang untuk menggunakan drone. Dari di sini pagar-pagar itu tertera sangat jelas. Di pagar itu ada beberapa titik terpampang dengan banner bahwa pengambilan gambar ini dilarang dengan drone. Apalagi kita masuk jalan kaki kecuali petugas ya tugas artinya banyak di sini beberapa karyawan baik staf baik yang mengunjungi nah itulah yang punya hak untuk masuk di area dalam daripada stadion kanjuruan ini jadi sekali lagi mohon maaf untuk dalam waktu ini juga mungkin satu dua bulan ini kita tidak bisa melakukan pengambilan gambar dari dalam ya nah, memang sudah Hmm, renovasi ini sendiri itu sudah dibatasi sebatas di luar pagar, ya. Sekali lagi, sebatas di luar pagar, jadi kita nggak bisa masuk. Nah. Mungkin sedikit penyampaian ini bisa maklum buat rekan semuanya, para subscriber dan penonton semuanya, ya. Jadi, perlu kami sampaikan, mohon pengertiannya ya. Walaupun sedikit gambaran ini, mungkin memberikan rasa hati yang memuaskan buat rekan-rekan semuanya. Tentunya, kami juga uh, bisa monitor dari luar selama pengambilan gambar ini tidak pernah masuk di dalam pagar tapi di luar daripada bakar, ah, pagar pagar batas yang sudah ditentukan oleh pihak dari PT Waskita Karya dan AB Peraya. Penggunaan drone memang bagus tapi sampai sekarang masih ada tertera tulisan di situ. Ya mungkin ada di beberapa stadion rekan-rekan mungkin tahu ya melihat. Uh, itu mungkin di salah satu stadion sana mungkin secara bebas pengambilan lewat drone kami juga belum mengerti ya yang jelas saat ini kami ada di kabupaten Malang uh, pengambilan gambar ini dilarang menggunakan drone ini tampak rekan ya dari bagian depan VIP-nya sudah atap kerangkahnya oh, ini udah bagus sangat luar biasa rekan ya udah bagus sambaknya ini sudah mencapai 78% rekan ya apa yang disampaikan oleh Bapak Vino Uh, ini sudah mencapai 78% ya, Sampai saat ini Tapi dalam waktu dekat bulan Desember ini akan terlaksana dengan baik Dan sukses telah buat waskita karya dan adi peraya Seperti ini rekan ya, bagus ya Masih ada beberapa kerangka atap yang masih di bawah, ya. Nanti mungkin dalam bulan ini sudah terangkat semuanya, tentunya kokoh, gagah, luar biasa. Ya, inilah salah satu gambaran tampak dari depan untuk rekan semuanya penampilan yang sangat luar biasa bagi saya ini melihat stadion Kanjuruan wah terpampang bagus kan ya iya untuk papan skor digitalnya nanti akan diuji coba Ya dalam waktu dekat selesai ini akan diuji coba dulu uh, penjelasan daripada Bapak Vino. Ya kita tunggu tentunya rekan ya. Ya kurang beberapa bulan lagi kita akan memiliki stadion baru dengan corak ragam warna yang khas tentunya buat keluarga besar aremania dan aremanita. sandat FIFA memang sudah dilakukan. Ya, kita yakin dan pasti bahwa semuanya ini dengan tolak ukur standar FIFA tentunya rekan ya. Nah, ini apapun yang dilaksanakan oleh PT Waskita Karya dan Abi Praya ini sangat luar biasa. Ya, oke rekan. Demikian sedikit tayangan ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat para subscriber dan para penonton tentunya tidak lupa salam hormat kami buat keluarga kami hanya mampu berdoa buat semuanya termasuk para subscriber dan para pekerja dan sukses selalu buat PT Waskita Karya dan Abi Praya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sore, buat rekan semuanya.